Ini siapa bang di samping? Ini Bang Aye bersama rombongan besan baru nyampe. Bang, rombongan besan nyampe. Rombongan besan dari mana bang? Emang abang nggak dikasih tahu? Bang, punya Aye bang yang ngasih tahu bang. Bang don mede si don cenda nih. Baru dipetik kayak taruh di kolong meja. Ya bang, rombongan dari mana pada mau kemana bang? Kok lewat di mana main ngelodong aja? Maafin bang kalau kedatangan Aye kurang berkenan ya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang buat pepaya mau kokosan di pasar kemarin dijual 1000-an. Bang ini ayah datang sama rombongan besan jauh-jauh kemarin cari perempuan. Oh, jadi abang kemarin lantaran mau nyari perawan gitu kemarin. Iya bang. Emang di kampungnya abang udah nggak ada yang namanya perawan? Kalau perawan mah ada bang, kalau tuan raja yang mau dimari. Oh, jadi tuan rajanya emang udah nandain gitu di mari? Itu kan. Coba tanya sama tuan raja. Calon mantunya siapa, calon istrinya siapa mau yang mau dicari mari? Ribut amat. Bang aja, nama calonnya siapa ini? Tuh denger gak? Siapa mau Nabila? Iya. Waduh. Mau Nabila, bang, nggak sembarangan orang bang bisa ngedapetin Po Nabila. Terus? Nggak sembarangan orang bang bisa ngedapetin Po Nabila. Emang apa? Abang tahu yang namanya tempayan? Lah tahu. Bang, kalau abang mau nyari tempayan, abang ada di pasar Cikini. Buset, Daripada hajat abang nggak kesampean, mending abang minggat dari mari. Satu langkah pun bang kagak bakal minggat. Oh, nggak mundur. Kagak bakal Masih mundur. mau maksa masuk. Gue jadiin. Bang, ini pete bang kenapa rasanya busuk? Kalau habisin kagak ada sisanya. Bang, kalau masih lu mau terus masuk, lu penuhin dulu persyaratannya. Buset, ngomong dari tadi bang. Gerombongan. Ya. Ibu ayah ade. Ule. Dodol. Ada. Gina. Ada. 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 Segala nenek-nenek laki dibawa kemari. Lengkap, Bang. Lah, bukan begitu, nenek laki kalau lakinya pada otak gimana? Bang, syarat yang begitu bang nomor sekian. Saya mah syarat yang begitu gampang. Yang saya maksud bang, nih batu semacam susu. Oh, ayah ambil di tangan muare. Nih palang pintu ayah nggak bakalan ngizin abang masuk sebelum abang bisa rubuhin dulu ayah punya jaware. Oh, sini sukai. Lah berantem kalau perlu. Nggak jadiin. Oh jadiin. Bang, dari gimana kata saya tuh nyari markisnya buat saya cicipin. Kalau abang mau nyicipin itu terpaksa cicipin. Oh jadi abang mau menghadapin. Tawarannya mana, Bang? Jali. Apa? Mari, mari, mari. Bang Rojali, ini ada rombongan dari kampung sebelah mau maksa masuk sampai ke dalam. Nah, ayah minta sama abang sebagai jawara kampung mari, palangin. Lu palangin bang. Coba. Nah, tuh. Payung nggak ada buat palangin. nganten. Eh, Kalau nggak ada nggak apa-apa. bukan gua nama gua. Mahkul usir. Jadi gua usir. Usir. Hus. Ya, Eh, lu kata anak ayam lu gituin. Gimana? Mahkul lu keluarin jurus lu bang. Oh, jadi gua keluarin ya? Nah, sebelum lu keluarin jurus lu, kenalin nama lu siapa. Kenalin nih. Kenalin. Megangin. Eh bang, lu kenalin nama gua Rojali? Iya. Musuh pantang gua cari, kalau ada pantangan bakal gua lari. Bang, pantang bang bakal dia lari. Pantang, Bang. Pantang bakal dia kabur. Pantang, Bang. Ya udah habis bang, ini injek. Ya. Gitu. Habis itu kalau main kalah mulu. Ya. Menangin ya. Menangin ya. Biarin dia pada kepanasan. Jadi gua keluarin dia nggak pada masuk. Pokoknya lu menang. Keluarin, keluarin. Jadi gua keluarin nih, Bang. Keluarin. Musik. Musik. Boleh juga mainan lu. Mana? Nyanggup lu? Yang gua panggil jawara ke bang. Oh, ada lu jawara. Terus ada dong. Ali Gando. Hei, Apa? Apa debut? artis ini bang. Ali 12 lah. Jadi begini bang, itu anaknya pengen masuk ke dalam. Terus kita dipalangin ini. Buset, songong ah. Rubuhin bang. Kita rubuhin. Rubuhin bang. Bang, dengerin baik. Ada kepiting mencapit kerang, mencapit gelobang batu. Pasang kuping abang biar terang. Nih, jawara ganteng bakal ngerubuhin ente punya palang. Iya. Bang, jalan-jalan ke Senayan. Cakep. Hati-hati jalannya licin. Daripada hajat abang gak kesampaian, abang pilih mati apa abang batalin? Buset, dibatalin terus aja. Gimana? Terusin dong bang. Lanjut. Lanjutin. Jatuhin saya dulu. Bang, dari Cianjur ke Kalibata. Bawa peti isinya lilin. Ayo udah terlanjur berkata, ayo timbang mati daripada batalin. Oh, Gitu. Bang, celana hitam, baju hitam. cakep. Ayo kita berantem. Buset. Jurus apa bang? Iya, kita jurus dulu ya udah gua mau lihat. Boleh kalau gitu. Musik. Gitu. Sudah kita berantem. Ayo, ayo. Pegangin lagi. Ayo. Oh, ngaji, ngaji. Ngaji. Ngaji, ngaji, ngaji. Ulang, ulang, ulang. Makanya jangan sama sama gua. Nih, pegang ini. Lewat. Jangan masuk. Ayo. Jawara abang udah rebu. Abang jangan seneng dulu bang. Bang kalau udah buat 5 bang, tolong dibagi 3. Bagi 3 kasih ke mertua. Syarat pertama emang ayah udah kalah bang, tapi masih ada syarat yang kedua. Sebutin bang syaratnya. Oh jadi abang masih mau taruh syaratnya? Sebutin bang. Bang ada pat, ada gergaji. Sebelum dipakai tolong diasahin. Bertahun-tahun bang, penampilan rajin salat, pintar mengaji, ayah minta lagu sikenya dibawain. Lima lagu sikit. Bisa? Bang, ayah dari Bengkulu sampai Ciawi pergi bertiga di waktu puasa. Terus? Malu bang, dari terus Betawi lima lagu sikit kagak bisa. Oh jadi abang bisa? Lah tenang. Bisa? Guru. Ya elah nyuruh orang lu. Oh, lagu sikit. Lagu sikit. Bisa. Ya iyalah. Ngalin aja. Ya, kalau nggak bisa ajan dah ajan. Mau ajan ajan. Aja bisa. Iya. Iya dah. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. وجد عدم علم وتقبل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف العباد أشعث العرب والأجم وإمام نجد طيبة والحرم وترجمان باللسان القدام ومنبع العلم والعلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. جده شرفا يا رب، جده شرفا يا رب، جده شرفا يا رب، يا ربي كرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا. وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية صحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nah, udah kan? Mana bang? Iya. Bang, pergi bertiga pulangnya bertiga bang. Ini sepatu bang rasanya sampai bengok. Bang ya bukan seorang bang ya bang. Emang di calon mantu lagi kita tunggu-tunggu. Silakan masuk bang. Ayo kemana? Al-Badru alaina.